charokire ntubajide kaga igatukura rigiri leseni ritu abugata semambi yabono barimu bana se studio no baikaranstega iga rero ntubate mangana mangi kere tutakobeka oboroso bwe lesson tokwegera ye kwoteye igo ntubwati mangana mangi ngatochitonya gukwana yangwira na sebali rigere point ya moibere iga tokore tokweri baga nayo tebe ngakero kende nkikwarorira se lesson yonya kwa yegoriro nya igira soko boko kwao rigere togendere asubwamo Joseph Lemayani imase studio no riga iga nabo igo nimbwate omurisia Elda Murisia Thomas Ogega ase lesson ase mambe ya bono. Karibu sana Joseph Lemayali ntwa kwanira ke igoro y'oboroso bwe lesson yiga itete kwarigania omurisia Elda Thomas Ogega irigere atomente point ya moibere totaragenda busyo ase lesson ase mambe ya bono. Karibu sana omurisia Thomas Ogega. Sana Nimrod. Dingana amangana narabere ntaite komenta ayagole oboroso bwe lesson yiga. Ege topaura ngire aenda kuanganga wa Kristo nyo kuanjira kwa mu Kristo tatageti korra mu Kristo kuruko muoro omonto muoro igawa tanga omonto muoro emremo ya koremia yes niga koraririria abande era tari gukora gasi igata itakoria korwa se igata korerati ero mwanyana agotebanga inche nigo narengo murandi asimure lakini onye nigo narenga okore mirimo yane chinga cy'ubutuko. Yes. Paul was a tent maker. Gane koros tent butuko ochionia onyo achibesa gutumia. Igotare kotakanga achandeke so much. Ingana abantu akonya batanga murande terandagera mo chinga kimuna ncho murandi no ngakiere amangana itabwate. Igento Paul nanda kosigeta. Esengenja abantu basaria esengenje twarigererie babwato bokongu. Igare kosegetanga abantu batwara ubwanchani. Agatebanga norandi bunora arandie onye turi no bwanjani ime yao aye nigo kote miremere naki yabosa igori nganeri niga kuritebia abantu bonse bamanyenga obwanjani negento kiengencho kero ka trachi tuikase getabu kia 1 Corinthians chapter 13 ntochitoro bwanjani buna boigwe kira aroro na ande buna bakore miremo bona bana banyasaye iga Paul agotworokereria nga ere nigaro musomba onyasaye orangere tigo kobo omotomwa o Kristo omosombo onyasaye orangere tigo kobo omotomwa o Kristo bono bunoro omotomwa egasi yao no kogenda ase gwakorera ntuki gwatumirgocha naende lingana linde narocha ali gotabanga Paul oyo niga arenge gokora emiremo buno omoraria bona ni murori okoraiga yes in fact yago taro omoraria osokori bitabu na boyano ekitabu kia 2 Timothy 1:11 yes na boko nyara batanga ere ni garo omorari no nye 2 Timothy 1 Timothy 2:7 igatanga yaro omoraria igaro motumwa na ni garo morokia so he was a preacher and he was a teacher at the same time asinara go chiorokereria asinara go tinna orandia omaete kero kworokereria nekero korandia bindembi gwekaine sobana lemayana ekero korokereria aiga amasua na machibu nakotaki naganirie lakini ekero korandia igo korandia nani stop aka asokore kobeke full stop watiga bantu bako digest na gotanga amaene lingane ria tonyorire yes so ekero korigere bono so mango ogokora kwa batomu 13 kebungo kianda na 10 ogokora kwa batomwa 13 kebungo kianda na 10 na ki Paul agototebia Paul gagoteba iga 13 ogokora kianda na 10 omonene agatebia Paulo botuko asokorora toiroka korende kwana tokira ege 10 ekiagera inche nigo inde amonaye nonya muntu ndetari oragochere erinde agokore bobe na kinche nigo inde n'abanta bange asomo chioyo. In fact Paul nyasaye akomwenekeria ingakwana tobasa kwana tekeke tobasa gukira nari getie kabungo getenesira bakanyora kera se Isaya Paul Isaya tanga piga kelele wala usiache piga kelele kama tarumbeta uwaelekeze watu wangu waje kwa Bwana inga akerio gibunege tureri otari gotiga bono Paul omanyigwe naenda oirwe taatari gochibosio nga aje kwana otari gukira ekiagera nonda monaye na ondetayo orabeko koboko igoraso yani ngondetayo oragwake igo ready nyasa omome omwene keringa emirime yogo chaka
nebwata baka chingundi nebwata emecharichi nebwata okobwatwa ekiagera ntochitorigereri buna Paul gochimate egotoroki ng'a nanyene ekera agakora oborandi oboiga igongo soma ng'a chintunda ara gatano Yes. agakwebera nye 40 gotatiga ekamo igombire ngebi Paulo ebono Ogoitwa ebiranya boronge 40 except one 5 times Igual 39 mara gatano. mara gatano. orake esa bueno nyore tigere na 195 iga oisi waka 40 times 5 ko 200 rules 5 Igo ko 195. ebiranye ebyo 5 times ngana singe njako murani ngoyo Agomorani Yesu Kristo. ngana ende aragatato agakwamagena Yes. paka barro kure pi lakini naende ribachire Yes. ande pauri mo kurunsa nande banyora uri moino Ndagendrete kurandi taja gukira. kurandia naende mara kwanyora nga Paulo oyo obwatirwe echera bona maruba ndakurika karara Efeso gabwatire echera ime agwa kwemesterichi echera Maria agokoywa agokonorwa Paul yani igagotebunga tabaisa gukira bono manya ko boriga gaki gatebunga takira akwane na Nyasaye atebunga ondete yora beko koboko igora asare bono okokwa bekiru igora asare ikoroki omayetekero umukristo akore mirimo ya Nyasaye Yes. okoboko nako bekwa asare tariero gwakwa Kristo gwakwa oyera no mubere naende omubiri oyo gokora obokoreri bwonge exactly bori Kristo akatende geke anyorete naende Paul akera kori kamorube akobatenga nabarikira ya erinde mumanye ng'a kanyakorikiria getaguru kunga 1 Corinthians chapter 5 verse 11 nabarikira amang'ana aya ekeronda ache amang'ana ni nyarosi buya naende ekeronda abe nabera amo nainwe soma kitabu ekyo ebinto mbere Paul agwa address ebinto mbere Paul agwa address baminto gakinsi ya Korinto jabwato bokongu na bebweke nensi eito ya gusibu na tomete ka gose Kenya aigas tomenyete nga Paul agoteba 1 Corinthians abakondi tangani sano kebungo komene kemo korende bono nabarikeire ng'a timosang'ana na monto okorokwa oyo mino tiganko borie No nigarandia muntu oyo ose garika igarika nare amo n'abantu aba igo igura amang'ana bono otebire ng'a nabarikire timokora gento kieke timosang'anana n'omonto okorokwa oyo mino karabe omotomani gose oyo okwegimeria gose oyo ogosaba omegwekano yogosasimwa gose omorami gose oyo ogotinda gose omouri omonto onga buna oyo timwancha nonya nkoria nere ling'ana eri neriororo nering'ana rikong'usana omonto noyo mino oyo mino pi lakini gwatebunga timosang'ana nere Timosanga como. onye kabwate amang'ana ya arikire gabu Yes. onye gagotoka ng'omonto oyo nigare omonto omotomani mosang'ana nere omwegimeria omonto omwegimeria gwakiarigo abwate obwenche Monto nare negento mogoko. lakini tari lakini korwa tagokerwa. Yani akopoko kwae kongo kwebirika Mongiti. omong'iti ekero kia masamba omonto oyo yes karabe n'omonto ore ogosaba emegwekano yogosasimwa Yes. yani bwegene chinyasaye ngakuyasire enchera mate gechekeria nchera rogoro oyo tari oyo mino omonto oikara omorami nimrodi yes sukuru gete omwana akaramu omwana onde amang'ana baka omwana akarira takiri akamenya kase omwarimu akamatebi ng'aki omwarimu gaki omwana onde amira amang'ana ntatore akamatebi atora rioka yes agatora omwana oria agatoma omwibori ng'ina gagocha Yes. asibete eswa ntenda mwarimu kibana ondangeri gaiga akatebe inchu gocha gocha staff room gabo Tari gota mwarimu. Kamwarimu ki. ekereke staff room bakamate omong'ina omwana oramira amang'ana amakong'u tutanyara gweresa ng'aki ateba erema ino matebe rioka abarimu ne bakarema bagatura rioka amang'ana matomo amakong'u omong'ina ori ng'aki omate akonyete yes tenga ntuna batomete seto iga ineng'encho itereba bono eng'encho yanka neng'encho esukuru nchibwekane nchikobwekana omonto okwereka oyo mino ng'ana omokristo are goseki lakini omorami omorami omonto oito mobwatana nere oyo oyo ogotinda ogotinda gaki nonye noyo ogotinda tari ng'a twakani karokora abanto mogako bakogotiga tari bancha Yes. nogochika kwarure igoro ng'a
mutigana na ekiagera ebinto mbire gokorekera otindete wacha kubeke kwabeke egetambanga ririo kora na atindete okukwana amang'ana abantu bonsi bang'anya korubwo abaamate batantana amang'ana ayo omonto yeki abaire koraki timosang'anere omonto omouri oyo no omwibi tari korora kende kionde yaani agochora korusiko omaete nabora abe pati embe otoke gosobwata omwana gosobwata omosacha goso omokungu kagweta kiabanga aye beka makombe gochinyomba beka emioro nyomba chisukuri rusisiko ingi omete oyo gweta igoro che reputation ya ogo kwanu kuja kore omonto buno oyo yatane nere omonto nga buno oyo timwanja nonye nokuri nere ekiagera after mwaka ore koragera koira resuguri na binde bwinga bwone bichiko actually bona abakristo baba Korinto obogimo boiga bogukwanwa na buna intwe tomenyerera sama tukabono abantu bengenche no bare matokete yo megondongo konchiyo ande monta ko ibona nesisi yo monto nengombe yo monto beke propoxi mogenda obogimo botiburi gento kiya igego tebiga iganga Paul igago tebanga ero monyene igarenge Kristo ganike katika tiaje nande abandu bonsi abari koranderia igatagete batora Kristo as their center asekerekemo Kristo abe katika tiabo tiba basa gukora boka korende bakore bunu wanje konya sai kore so Paul was called to be an apostle na into twarangire ko babantu kiaba abatumwa again tongere tuegera last time nga we are not called to be followers ekiagere kanisa ime nebwata abantu bakubwatia bakubwatia abande goche kanisa ababwatani abakubwatia ababwatani nabao ababwatia abatunyani abatunyana tu abantu bande ngwate abanga na gwate osiri ngangaki nga njitimbwatike na kora kanisa iyo anko yo kanjenyi karanze abarandi bakole njenyi mokengende yani asinge njale nginge sabato ta kwenda mugondo anda karansa abantu barengana tabwatiketali nande abare very sensitive bunaro murandi yakora tabwati business na matangazo ali amagega goko manyotigiro murandi yabo murisi gatene kuro matangazo yo mwario ikeke kubwati ochimagaso osokiro chire tabwati business eriye koro kupad manas by the way ayo gotaba murisi ba matangazo goseri murandi agosaba ari bagosoka riyo abantu bamiyameti ogosaba kwa mwario ibuna muganda gosaba asoka tabeke ene abantu bona mutakere kubata na barabu tosangana na barabu ono murisi ni murod Eleso ni enche yare gukwanira nje naye umete numurandi abarandi ensemunere nene togo cheza intwe nacha kanyoranga ando nsia sokora oro mukabenta oro musoni bikoroto ore bundi chianga wakachirangi ore radio oro mutangazaji omoremi emeremune yokora tari yare manene lakini nero gutumeka ndio korandi nga omuntu narogo jana nabis asenkarasta amakwanyuka ogokwanira enchera correspond ogenda nabakamanya muntu oli ono yo nyasaye lakini enchera nene nandora iranerie atabanga oli none kanisa oli nebuto oli arogosa oli nebuto entonkeyo Etimokeo. We are using Paul. Yes. Asing into Akoros tent. Akoros wa Paul tent. Yes. Kwa bere sire nene asokorandi kwae. Numa tenga mundu na baranyo chitaga sabe akaire tent ya Paul ne deni. Enjerari yakiteti. Osaga pege ni mono baka. Pakabono enjerari yakiteti ne customer yaye ya mokonye tabantu ba Korinto bagategerera mangana abwati enjera to react ali stokoba ne to konyo korandi gwito komeroro kobe mbusurengia umusaja ya munara batabanga orenge korokugire mukari nigako akokwana ngare ko barire bikoroto yani muntu ole paraga musoni bikoro kuna ko ake bikorote keraka lakini kera wajira kuna wakire korote keraka kuna kwanira lingana kikabe omotego monena asaba ntale kurandi kuna gosonero monte ke koroto akarandi mono emereme ya emerene talike koroto yarenge gosona mirimo ya no kurandi kwarenge ndio
but eye yarenge munere nchira ye muyo guikira abantu igo ando nsia story yes to kore mirimo tigebe nga nakie ekete nakintorakiroke e point yo guikira abantu muno yebono ekebero ne njira ye mugwetera gyokonyora abantu yo baria guikira abantu baria egere tubanyoreki tubaikire Paul ngorrekana ari koba okonyora okubwaterana n'abantu barenge gokora emirimo amonere tagite gokora bweka yes ekeraika Korinto nkonyora ari omonto okoroku Aquila na Priscilla ase ng'encho barenge tent makers nande nere igo ande kero kwarachira ase oborandi Nimrod yes rigi abantu bare like minded ekerengereria kemo onye kwenda kurandigura ya music rigi omonto nero wate birengereria ya music yes onye gwachi kurandigura ya prophecy rigi omonto wate kerengereria ya prophecy yes mokore miremamo na rio moko twale kerengereria kerekemo so that na nekere mokaraste mwa twale birengereria bikorana ndio Paul akarigia basoba abantaba in the process yoko na korochi tent baka koro kurandio konene bagaikera abantabange umulisi na kwananga Paul kerago introduce gu na nekera gosoma gitabu kya Romans 1:1 na Corinthians entanga ni 1:1 ngoteberenga Paul nigagwete akwe introduce nganche musombo nyasaye nje Paul musombo nyasaye ochorire na nyasaye gwetera sogwanje kwa nyasaye yes yama kongichera Nimrod no chokino obe Dr. Pastor ndire riri gotangana doctor was it necessary o pastor ndibwate chinguru wake yani nche umusombo nyasaye tali nche umutagitari nyasaye tari make sense ncho musomba unyasaye ochorire na nyasaye that is why na kiligera linche to my point nga abange barangeliwo chaso bokoreri yes niko bakokole mirememia lakini bali betomire bagocha be togosi miremo mbale gokorere miya Paul kera goikasige ense ya kera koru Athens no achakire takamanda kwenda Korinto nkuru wale umugano umonge monene bwa abantu ba Athens niga agukwanira aiga Atene n'abantu kitabasomu sana mulisi kabisa ekera gukwanira abantu abara basomu sana nkuba kwanira ale mangana makongu oba kwanira igoro yobusasi muyo chinyasai nande no aiga ekera ikorro onyora abantu babegete ebituri pakegituri kende kirikirenga enyasaye etamanyekaneti ano atenena uma batenga bona tikambara ndiri igoro yenyasaye etamanyekaneti oba kwanira igoro ya Kristo ya nyasaye no gaiga nande kera gotirimbo goja Korinto no eiga Atene tari wetia na morembe Atene nigo aruoro no mechande mengi sana no akwa na kongondo bono timatiga wajire korandi keumbu bagwa kire mesi ribune butoire bisamunye bago kongontire watirimbo kagoja kekati kwa mawega kekati kwa batabinga bono igandara kanyekera ambate ya mangana nari lakini kororo na kibakoreta waitiro bisamunye mesi merose bona kire Korinto yes no agocha konyana handenga abantu bali ba Atene nkoreta bali biasara Korinto yes hande mbaro bantu bali bangagete bado mbarara ria no bara nando barandirigwa mangana ali ale kurandigura ali Atene nga amangana yekera konyarandia akaba kuna abange bakoraki bagaitaba pakekera kunganya kuruora kwenda Efeso niga kwenda nande kubalikira kubakoraki kubayinyuri jabono esengenjo yenge introduction ya gocha so motegere nande twins yes okorandikwa Paul ose ministry ya Paul nigo ya blenge yo bwanja niyo bonene eye tokorangeri kuna intulero
kero twaletire oborandi ase kanisa ase abanto ba Nyasaye yes titobatiga ndio tobe tokobaitona na kobainyuria no tore tobaitona bosa kobainyuria ase okobarikera yes na ase okobakwanera physically poro niga akonyora ng'ata akobaikera physically akabarikera mang'ana nara atakwanete unabona kera ocha kandi oborandi ni mrod yes nocha ende kurandi konyora ng'a ring'ana ndiregete ntakwanete ndio barikire message yes igento kiri nebete barikire SMS na hande kera barikire SMS SMS yeriumetere na ngochire aba nandi chinguru mono kobwa mang'ana ari gwakwanete yes kekogera nigo bakonya soma kira rituko etigaroro ekini abantu ba Nyasaye yes de kemerongene na isano na ibere ningira nego cha simule riga tonyore comment ye mo ibere kurwa simule lakini ga igando choredi elda Samuel onyigo kuruse mo chenye gacho tebaiga emirimo ya Paulo ari ase sinagogi ya Korinto tiyarenge ya busaigo aba Korinto abange kobache kuiwa Paulo bakamwegena bakegena bakabatiswa Nyasaye na ariete iranga ringana riane tiriko ngiranira bosa ini Isaya na eri kware kuri gatimeti Isaya 55:11 ya danga ringana riane kuri arura somo nuone tiriko ngiranira bosa tiriko na matunda yes tiriko babune mbura ko yatule etairane Nyasaye nyetra amerigento yes con munganchire de kaige moibere mbwate simia moibere ga onye tokonyora okobori okomo gosoe okomenta irigerengira nego cha samore ase comment ya memo do chingele sentu abekire oboroso egento kere nate te kona kobori ga bo binto to harne problems nchire chiarenge ime ya Korinto ne chiarenge negative bintu mbiri byarenga byare gokorekana mara no ninki mara no botomani obonyaka na ki Paulo akoreta agaswama kero mugo comment mongirane ria monerio Paulo na kia swana ni mabako ba enchiri licha ya kwamba bosali bure ma no nyi biasera bigendrete go bware ngo bonge sana tikatubwate simia mo ibere gatorara igunga nkio motegelia okwana kayo mugusie bisio byenka halo ibisio byenka wakire buyo yonerengo 1% Thomas undi kurwa macho terongoroli karibu sana comment gusoko boria nariko boli na andira ko bona na ko comment okay entogere mwacha jali lesson mwate banga nkonyorore ko sina se kuruseti omondo morandi orandia onjora abantu bagenda ibatizo yes monto orita iri mafunzo buna tu akabwatiri kare kwamanya gochikobatiswa omonto ori buna batisuga bakorana nando omonto ori kosino moikorio mobwato chikobatisu omonto ori tigeranya ne kanisa abu Chaba baba batisa barandi abapasa batari ko bwatiri omonto ori agera ba momenta amafunzo omonto ori agendera woncho kamanya nge batiso ningi biyamona sana ningi abantu babatisu batama dinge batiso ningi baruro jari nande bagenda pipaira no charles bagenda okay kayo mugusie bisho byenkalo ani murod wakire buya kwaneliye molisi abo amonele mayan no barega tuanjire na bakwaniria maiga mange biyamona sana Jackson Simanto nero yonje comment gosoko boria njengo tebaiga tebarioka mate according to Paul se bitabu ebya mali amaruba yonsi ari igete abaetrete mechande menge itogo chikorogo chibosiga iga beresi ne ya chire iga bona ige gotunyori buna ba Kristo na kini murodi iga totenene bokongu aba Paulo ari komiguga na agaiga aratiga tenete bokongu agateba iga yes indige tikenda ase gatiye ino more kolende Kristo Yesu oli obambetwe omuntu bono buna ba Kristo batoligi Yesu bweka yes okyagera nero obambetwe ase ngenje yanamo naye akaratra tenene bokongu yes omwaere kerakwira ni buruti bwa endo nyore ngere yo bugima bwa kare na kare togende nke gutimoka ase mechande tabe ine comment ya nasrero asante sana thank you so much ine comment ya Jackson Simanto asirero time tinganko imokia yemo ibisyo byenka halo Nemro yes yole biyande kabisa abarandi wa minga umbuya bare baiwete buya kabisa oro eno liaro tumai pondara ko moko karibu sana comment gosoko boli
ngombwate comment ngaki. Oria. Bwate sibibu ya tokoigwe. Ono asense abono toleiga. Abange ngoteba tole ngana bege nutole. Yatinye gento ora korerete. Ibyanya biriya itetu. Okorale ndibaine. Muntu narare rura nyale gokore binde. Okay. Ekuno kobona we. Biamono sana. Amabuli nara ito bugata habere ndo chisimina chiro chichire ko bachinyinge gaiga. Okay, Joseph. Ntete kora. Chakero ko no gutanga ni munyo cyo ko muri riororo. Timatiko se kwana kwenda kuragera bumundu. Muri abange. Ababuli nga ko baroserie gachaga kego. Aya ne kierere kia mate magotanga etoigotete. Aba etoigotete kindenjara nimo. Aba bande ko bakwanera ko maitichara bali. Pono ntete ko koira back to Masai. Yes. Masai ekero kwendo brandi. Abantu ntete ko batangaza bali bakwendo brandi. Mu Masai ya gotebinga karibu. Oko amabere. Amabere aya kwa. Yes. Ara mabese. Tabeliri. Akamakuru ase ngombo kwa. Onywe. Kwa nini? Mu Masai maetenga aisa ko kwa mabere bwange toko pa montumia. No bogo liebuku. Amabese. Nguye kabale. Bako yenyo mabese. Mabere go sali toko ngusakuru ase ngombe direct. Igo maroira ya ngombe. Okay, ngombe ya kamwa moyer. Ruti yo maroira ya tai. Kose ngombe moyer. Ngombe moyer. Na yo ko moyo kwa Kose na enko bolu moyer. Ke wata mabera mabate kweti. Nanda marito. No. Yes. Ekero mu Masai yakoire especially mabere. Wange. Akumanya ngaturimuya. Okay. No bogo jibuku eguni. Ndio. Akumanya ngatoko pa montumia. No sibe tai woire. Meaning no chakumurandi. Tago gwategera. Risori ya unairande. Ekero pora agenda Korinte. Niga so mujibwe biashara. Poro wake sabunga nkobogorie bukungo ganda mbatebinga abakori biashara ntegerera. Koranyigwa. Ngoko mategerera. Ndete ko mategerera. Pora agacha ne biashara bya byejitent. Agaswaime. Kago koneria. Hago koneria ko bolinga no mate yesa bona. Okobeka ne kebungo. Ogwa kebungo. In the process agaikera abantu. Okay. Na intwe na bere onga ekero toko na ko brandi. Yes. Nki asara kiya to iroro. Nki kiya to iroro go to bind. No monto to korandi. Yes. The same thing Paul did. Okay. Ego Paul tachi etioro achigo strago. Onya agenda ne kebungo gioka na bayale ko mabere getiro. Ndio. Lakini akaba part of the businessmen. Ba Korinto. Akakole biashara akarandi. Ekamabere umweya raisi asinginchie biashara bidi na era soite. Okay. Thank you. Umulisia comment yo mwali aseda ke ya moyo katweta ni dekemo. Umuntu skange ne mic yake. Umuntu batiswa ase crusade na ndoira na salingi. Na roche no nyora teri Nimrod rimachio. Pastor Mesha Kinyangori. No nyorenga kiyae. Crusade 1999. Angawo. Akabatiza abantu ria pendro charia. Ndio. Kabatiza kora. Orio rengo mutangane kubatiswa. Ndio. Ande nkanyoranga gatindete diria rarurochirio kana gutinda. Emagorobe yeyo. Nkamubori gakyo mwana nyasaye nkeke gwakara. Akamboria umusani. Ntare ko barocha ningore go entertain pastor. Wewe. Korengana nere batizo ngento kikiarenge. Entertain abantu. Bana nyote Kristo me yayebori. Taso etime. Kanisa ya Korinto yarengo mochanda teba mwana Nimrod. Yeah. The church of Corinth was very problematic. Kanisa ya Korinto nigo yarenge yemechande menene. And immature. Naende konyetera akina. Perhaps your local church has many problems. Na vera tuki kanisa yo yankabu ne wete mechande me. Yet the church at Corinth was probably worse. Na vera nyareka denge ya Corinth ni yarenge mbe mono. In fact igante kebekero ekemo ya bwate abasubati 1000 barenge chi prostitute 1000 na ende ebate betenga they were sacred prostitutes.
sacred Rieteri sacred ingemine. abachenu Bono. yani abataya yabachenu Again, take a back abuna batindi. This was a problematic church and immature. Yani for them, uko taya yitibwa ringi mochando. ya igakubore sacred Obo chenu kabisa. Unyole kere Paul arete injiri ni murod. Yes. Abante bakuminga nkiki yacha kuotorana injira Emirimo yaitu. Emirimo yaitu. Ekenekia kama kiebinto pora chite konyititora kurwa senseria. Yes. Kokora obutomani koba egentege chenu meye kanisa. Okay. Agakana kabisa agagutimoka. Kwani kituta kitakote bugorero iga. Yes. Nyasaye bwobuya atokonye egere nto basakoba abantu bande kero pora tenchiriye abande bateta intuna aba Paulo intuna aba Apolo intuna aba Sevas n'abandi batana aba Kristo. Yes. Bono Paulo ako baboria ninche nabambe tu asomo saraba. Yes. Ninche nabakwirete igako bateinga kero yomo Yes. amorigi Kristo odio bambe twe nero tukwirire twensi agatrusia seme kone ye yonsipi ntoba problematic lakini ntoba abantu bari ready na ndebo bate Kristo meito to ready konyoro gutwe kuwakana kale. Bienvenido sana umulisia Thomas Ogega pamoja na Joseph Lemayan. Twabwatranira se lesson ye wiki tokobeka eworoso we lesson ye nya ekwota enya engeni ya gatatu. Toye chakire gabo na ende wiki gocho mwancho motegerali umura namo na intu chinsa 12 chia mambia igane nusu na bonya twa chakire asukura kwe lesson. Tobo de kaibere chio kaga number 177 na kutetego kunaiga eliegero mulisia Thomas ya tosabere nyoro mwancho motegerali lesson igani go yali nge live ase chisembo cha YouTube na bokwenda se Kisi FM Digital TV otonyora ro nensemeli ya Facebook na bokotonyora ro lesson yali nge live ase Facebook wali page Kisi FM 94.1. Joseph Kemechando erago etanane. Tonde? Kemechando erago etanane. Jera sobo shoba onomosunte. Bora bubo sese nire na yeso. Kora boro reno bua matemwa. Rora bora bubo kobara. O bora bubo serio boba. Rora yeso mosunto tame. O mwegene yeso ngangara sore. Omochenu tata Nyasaye omorukale nando mochikale obwaro obonaye gwaturetire aene Ebeneza nayo mochakano alfa naende nayo oratukorerie emeroberi yaito yonsipi omega omonene twachira asore tumayete ng'a nturi baya igatobwekaine ekanisa ya Korinto nasebire kora nchoto chene Kristo obe gategati y'obugima bwaito egere nonyeme chandende korrekana turaumirane nero aye Kristo obe riogo naende obe ogosemeria kobugima bwaito tororere amabera toeri bagari gotore kobakana kare eredio yaito ya Kisi FM nasebire koranche ojesesenie abatangasachi baro obuno mitoni mrodio basesenie miroberi yonsi pia okorekaga iga obuya bwa oboisane Yesu asekeremere motokora andonsi astokoba tunagukorokia tunagotebia abantu iguru yao obuya bwa bokoreke bono gotokuru ase studio obuya bwa boisane na goikeka kiende kerotoro umirane na ende tara mona into ase chumengima na asogima bwito bwensi tunyora asuburo tubwa asiritere Kristo motorito. Amen. Ayo mulisi ora sasimire rero VC1 SDA Church Lemayan kaya tigu chansemo ogenda ndari aisemo chenyama ya Nyamira maukuru nasirete pole sana chikurara ruengora roro. That is the mother to my mom. ando basomere Isaiah 57 verse 1 and 2 bokorera ointa tuini Kristo emeo abebeteretie ero tingo cha kunyara goikera nase ekanisa asilitukulia lero. Nimeshukuru sana Rogers Nyaneti tanyoletiri bagali goika se studio wiki gocha nasa bali baganga nache igakare Nairobi wateba. Bemona sana nchengoro kwa mongare ni moroda mangana mayengo chara sinchira yobege chinsaibere tomerane ensemo yende ya agatato asitogoso your request my command nche korokwa nimrod